Lexbar n lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Radio Monte Carlo. La slama-nwen ay at tmurt. Acḥal deg-wen ass-agi izuɣren aɣyul neɣ aserdun yugin ad yaɣ awal? Lxatima, ma ur ken-iḍra ara ass-agi, tessnem akk acḥal i yewɛer lḥal ad terẓem lebɣi n lmal, ama d zzwayel, ama d ul-i d umɛiz itebɛen dima abrid i sen-yehwan. D imnummar ay llan, i bɣan ala ṛṛay-nsen. Ɛni mačči akka bunadem? D Sidna Dawed i aɣ-inehhun deg wayagi mi d-yekteb deg Zabur, ur ttilit ara mebla leɛqel, am uɛawdiw neɣ aserdun, umi ttarran algam d ssrima ad ten-sḥerten. Sidna Sliman inna-d di lemtul-is, mecreb i uɛawdiw, ssrima i uɣyul, lawk d uɛekkaz i umehbul. Ccher-agi nmeyyez lwaḥid di nnubat-agi leḥwayeǧ yerẓen. Nemmekta-d belli ulama bunadem ittḍeggir lḥaǧa yerẓen, yeḥseb-itt mebla nnfeɛ. Ṛebbi ur iḥeqqer ara ul yerẓen ituben, yerna acḥal d abrid istenfeɛ medden yerẓen di ṣṣeḥḥa, igad i yerẓ netta, isanez-iten di kra neɣ kra, iwakken mi ara d-yuɣal netta d agellid iḥekmen deg ulawen-nsen, istenfeɛ-iten di mkul ccɣel lɛali, lbaraka n wiyaḍ. Win yettmeyyizen ddeɛwa-agi, ad ifhem belli bunadem igerrez akkagen i lxalq-is, ur yettray ara ɣef iman-is, ixeddem ala lebɣi n Ssid-is. S lmital, yerrez di lebɣi-ines. D bunadem yunzen akkagni inefɛen i Ṛebbi. Ɣef wayagi i d-yenna yiwen n ṛṛasel, kunwi iqqaren ass-agi neɣ azekka ad nruḥ ɣer temdint leflani, ad nesɛeddi dinna yiwen useggas, ad neṭṭejjer, ad nerbeḥ. Yessefk ad tinim s lemxilaf, ma yebɣa Ssid, mačči d lebɣi-nneɣ ara yettwaxedmen, lameɛna d lebɣi-inek a Ṛebbi. Ataya ṭṭbiɛa i s-ilaqen i lmumen n Ṛebbi n tidet. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, ddu-yi daymen. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, ddu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, ya Nnbi a Sidi, i kečč kan. Sidna Lmasiḥ iǧǧa-aɣ lmital deg wayagi. Lweqt-nni n leɛtab-is, mi yufa iman-is weḥd-s zdat lmut, iẓul: A Baba, ma yella wamek lkas-agi n leɛtab ad ibeɛɛed fell-i, lakin mačči lebɣi-inu, lameɛna lebɣi-inek ara yettwaxedmen. Yekteb yiwen n nnbi zik, inebbhen ɣef lmut ara yemmet Sidna Ɛisa, d lebɣi n Ṛebbi ad yerreẓ Lmasiḥ s leɛtab. Acuɣef ara tessutrem s lḥeqq? Ɛni yeḍlem Lmasiḥ imi yebɣa ad t-yerreẓ Ṛebbi akkenni? Yessefhem-aɣ-d nnbi Icɛaya mi d-yenna: D leɛtab-nneɣ i iɛebba Lmasiḥ. Ihwa-yas i Sidi Ṛebbi ad t-yerreẓ s leɛtab, iwakken ara yefk tarwiḥt-is d timezliwt n lɣufran, ad yawi ddnub n waṭas n medden, ad icufeɛ ɣef imednuben. Ur yeshil ara i Lmasiḥ, win ilan mebla ddnub, ad d-yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken yis ad nuɣal d lḥeqq n Ṛebbi. Lakin zdat lmut, iɛeggeḍ seg wul-is: Mačči d lebɣi-inu a Ṛebbi, lameɛna d lebɣi-inek ara yettwaxedmen. Ass-agi Ṛebbi ur yettqellib ara win ara yinin s uqemmuc: Lliɣ d lmumen n Ṛebbi. Win deg lǧiha nniḍen itebɛen ṛṛay-is netta, ixeddmen ayen i s-ihwan. Ṛebbi yettqellib win ara yinin s wanuz, tidet: A Sidi Ṛebbi, mačči d lebɣi-inu, lameɛna d lebɣi-inek ara yettwaxedmen, ama deg wayen yeɛnan abrid-ik, ama deg wayen ara xedmeɣ seg wass ɣer wass. Bunadem s ṭṭbiɛa-ines ur iḥemmel ara ad iqeddem ṛṛay-is deg ufus n lxalq-is. Iḥemmel ad yili d aḥerri, ad iḍebber f iman-is. Ddurt iɛeddan teslam akken Cawul, amrabeḍ-nni itebɛen ddin n tmurt-is, iteddu-d yiwen wass ad yerr ɣer lḥebs wid akk ittruzin ɣef ddin-nsen, wid yuɣalen ad tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeḥseb deg wayagi, akken i yella s kra yid-wen, ixdem mačči kan lebɣi-ines, lameɛna lebɣi n Ṛebbi diɣen. Acu yeḍran yid-s? Yenna-d Caɛul, akken lliɣ deg ubrid, tecceɛceɛ tezzi-yi-d yiwet tafat tameqqrant seg igenni. Ɣliɣ ɣer lqaɛa, sliɣ i ṣṣut i d-iqqaren, "A Caɛul, a Caɛul, acuɣef i yi-tqehreḍ?" Ǧawbeɣ, "D acu-k a Sidi?" Yenna-yi-d, "Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ." Akken i ttnazaɛ ɣef lqaɛa, Caɛul ifehhem anwa d amerray. Ifehhem tazmert n Sidna Ɛisa. Yeɛqel ulama d lebɣi-ines netta ad ittɛettib wid i t-itebɛen, d Sidna Ɛisa iman-is i yesɛan awal aneggaru. D lebɣi n Sidna Ɛisa i iɣelben lebɣi-s netta Caɛul, armi i yenṭeq, "A Sidi, acu tebɣiḍ ad xedmeɣ?" Acu ɣef Sidna Ɛisa yessanez Caɛul akkenni zdat wid merra yeddan yid-s? Iwakken ara t-isneḥcam? Xaṭi. Ixdem ayagi iwakken ara tettubeggen sya ɣer zdat tazmert n Ṛebbi deg tikli n Caɛul. Mi t-issanez i kra lweqt, yerfed-it. Yumer-it imiren ad yeffeɣ si Bit Lmuqeddes, yenna-yas, "Ad k-ceyyɛeɣ mebɛid ɣer wat leǧnas." Mi ldint wallen-is, Caɛul yuɣal d lxelq ajdid, ibeddel deg wul, ibeddel deg ṛṛay-is, ibeddel tikli, ibeddel ula s yisem-is, ittusemma seg wass-nni Bulus. Neqqar di lektub, akken Bulus yesɛedda kra n wussan d ṭṭulba n Sidna Ɛisa yellan di Ccam, imir netta iqehren zik wid itebɛen Sidna Ɛisa, iruḥ ibeccer deg leǧwameɛ Ɛisa belli d netta ay d Mmi-s n Ṛebbi. Wid irkul i t-islan llan deg lewhama, qqaren, "Ɛni mačči d win iqehren di Bit Lmuqeddes wid ittedɛun s yisem-agi, d win i d-yusan ɣer dagi s lemɛemda ad ten-yawi icudden zdat lmuqeddmin imeqqranen?" Ma d Caɛul ittseǧhid akter wakter, isteɛǧeb wid izedɣen Ccam, ibeggen Ɛisa d Lmasiḥ. S wayen akk yellan deg-s, Caɛul, yuɣalen imiren Bulus, mi ibeddel tikli, ibeggen belli sya ɣer zdat, ama s uqemmuc, ama deg wayen ixeddem, mačči d lebɣi-ines ara yexdem, lameɛna d lebɣi n Ssid-is, Ɛisa Lmasiḥ. Kečč yettḥessisen tura i nnuba-agi, anwa i iḥekmen deg tudert-ik? D kečč neɣ d Ṛebbi? Bulus, ɣef ay teslam iḍ-agi, yekteb imeslayen-agi yettwafen ɣer wass-agi di lektub. Anwa yettɛaṣin lebɣi n Ṛebbi? D acu-k kečč a bunadem iwakken ad txaṣmeḍ Ṛebbi? Lḥila n talaɣt, ɛni ad tini i win i tt-imeslen, acuɣef i yi-tmesleḍ akka? Afexxar, ɛni ur yelli ara d bab n talaɣt, ad imessel s yiwet lǧiha talaɣt, yiwet tabuqalt i lḥerma, tayeḍ i yedel? Ma txalfeḍ lebɣi n Ṛebbi fell-ak, ma tetbeɛeḍ ṛṛay-ik kečč, tesɣareḍ ul-ik ɣef Sidna Ɛisa, win yebɣan ad k-ifdu si ddnubat-ik, ulamma tesliḍ-as i Ṛebbi ihḍer-ak-d iḍ-agi, mmekti ayen yeḍran i Caɛul, mmekti d lḥaǧa iweɛṛen ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Acu d lebɣi n Ṛebbi i mkul yiwen deg-neɣ iḍ-agi? Amezwaru yebɣa ad naweḍ, ad yaweḍ mkul yiwen ɣer ttuba, ad iqabel mkul yiwen win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad imeḥḥu ddnub-nneɣ, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imiren ayen yebɣa Ṛebbi d aqeddes-nneɣ. Acu d lmeɛna n wayagi? Mkul yiwen ad imellek lǧetta-s i leqdasa d lḥadaqa, alaxaṭer Ṛebbi ur aɣ-d-isawal ara ɣer lefsad, lameɛna ɣer uqeddes. Akken i s-yekteb Bulus yiwet tikkelt i lmumnin izedɣen deg yiwet temdint, yenna-yasen: "Ay atmaten d yessetma, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt yeddren, yettwaqedsen, iɛejben i Ṛebbi, ayagi d leɛbada-nwen ilaqen. Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujedded leɛqel-nwen, iwakken ad tmeyyzem anwa d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi yelhan, iɛejben, ikemlen." I kečč kan ay izim n Ṛebbi, i kečč yellan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I kečč kan, i I kečč kan, ya namessit, i kečč kan. Ad nkemmel s wawal i wid ixedmen lebɣi-agi Ṛebbi, wid i yenṭeq s wul s tidet i Sidna Ɛisa, ad iliɣ dayem i nekk. Isɛa ccɣel fell-awen dinna deg tmurt, akken isɛa zik i kra i t-itebɛen ilan d iseggaden. Ittwakteb deg Inǧil n Luqa, tasuret 5, laya tamezwarut, Ɛisa akken ibedd ɣef rrif n lebḥer, lɣaci mi ḥersen s tama-s, iwakken ara sellen wawal Ṛebbi, iwala dinna snat teflukin, seg i d-ffɣen iseggaden, iwakken ara ssiriden icebbaken-nsen. Yerkeb deg yiwet teflukt-nni ilan n Semɛun, iḥell-it ad ibeɛɛed acemma f iri. Dɣa Ɛisa yeqqim isseḥfeḍ lɣaci si teflukt. Mi ifuk lehdur, yenna-yas i Semɛun: "Qeddmet ɣer wanda qwan waman, ḍeggret icebbaken-nwen, ad tessegdem." Semɛun iǧaweb-it: "A Ccix, s ṭul n yiḍ nenɛettab, ur neṭṭif ara maḍi." Amzun yenna-yas i Sidna Ɛisa: "Fiḥel, acu ara neṭṭef tura mi d-yuli wass?" Lameɛna Semɛun ur iḥebbes ara dinna. Yerna awal s imeslayen-agi: "Lakin, ɣef awal-ik, ad ḍeggreɣ icebbaken, a Sidi. Mačči d lebɣi-inu, lameɛna d lebɣi-inek ara xedmeɣ." Ittwakteb: "Ḍeggren-ten, ṭṭfen aṭas iselman, armi qqersen icebbaken." Mi d-iwala ayagi Semɛun, yeɣli ɣer tigecrar n Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, ttaxer fell-i, alaxaṭer nekk d amednub." Ma d Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas i Semɛun: "Ur ttagad ara, sya ɣer zdat ad tiliḍ d aseggat n yimdanen." Ataya wayen i ken-ittamer Ssid-nwen Lmasiḥ, kunwi yellan d lmumnin-ines dinna deg tmurt. D tidet yewɛer lḥal fell-awen ad tessimnem wid i ken-d-izzin belli Sidna Ɛisa d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis. D lebɣi-nwen ad tilim d inigan-is, lameɛna tebdam ad tinim fiḥel. Numen nekkni s Sidna Ɛisa, ikfa-yaɣ. Iqqar-awen Ssid-nwen: "Ilit d iseggaden n yimdanen i ken-d-izzin." Acu ara s-tǧawbem? Fiḥel, ur imɛin ara Ssid-nneɣ? Neɣ ad ternum imeslayen-nni i yettraǧu sɣur-wen, lakin d lebɣi-inek ara nexdem, a Sidna Ɛisa. Ma yella am Semɛun txedmem lebɣi-ines kul ass, ad tafem lbaraka tameqqrant, armi ara wehmen wid i ken-d-izzin, ad inin: "Ula d nekkni nebɣa ameslak d Ssid am wagi", ad uɣalen ad tebɛen ula d nutni. Mi d-yeɣli Semɛun f tigecrar s wul yerẓen, s tuba, yenna-yas i Sidna Ɛisa: "Nekk d amednub." Ssid yerfed-it, istenfeɛ-it i lxir d lbaraka n wiyaḍ. Ataya wayen i yebɣa ad ixdem fell-awen iḍ-agi, ay aytmaten d yessetma. D Ṛebbi i yebɣan, Dieu l'a voulu, d isem yiwet tektabt ɣef i ken-xebbreɣ ayagi deg ufeslagi. Ma mazal ur aɣ-d-tketbem ara, ketbet iḍ-agi neɣ azekka ṣṣbeḥ, ad tessutrem tektabt-nni yettusemman Dieu l'a voulu. Ad teɣrem deg-s lebɣi n Ṛebbi, ad ken-ibarek deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, sutret Dieu l'a voulu. Ḥessiset ddurt i d-iteddun, lḥedd ɣef lweqt-agi, ad nebdu afsel ajdid. Akken tessnem, nnubat-agi s taqbaylit ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya namessit, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya namessit, ɣur-k kan.